Pan dath yr wyl nôl yn 2015, roeddwn ni darged i'n hunain o ddenu rhyw 1,000 o bobl ar y mwyaf, ac fe ddenu ni 5,000 o bobl. Oedd hwnna yn destun yr awydd yn y sir ar gyfer yr wyl yma ac yn destun llwyddiant. Felly, bob blwyddyn ers hynny, da ni wedi gosod targed realistig o ran niferoedd i fod yn tyfu'r wyl yn raddol, a bob blwyddyn da ni wedi chwalu'r targed yna. Wel, mae Parti Ponti heddi wedi bod yn amazing. O'n i ddim yn meddwl bydd gymaint o bobl yn droi lan oherwydd oedd e ddim yn canol y dre fel blwyddyn ddiwetha, ond mae wedi bod yn brysur trwy dydd. Fi'n credu bod cael Parti Ponti mewn 4 lleoliad yn syniad arbennig oherwydd mae'n rhoi cyfle i bobl sy'n gallu'n byw ar ochr arall y sir i gallu mynd yn hawdd a profi y diwylliant. Ie, mae'n pethau yma yn gret, nid jyst o godi profil i'r bobl sydd ddim yn rhan o'r Gymdeithas Cymraeg-iaith, ond mae'n gret i ni hefyd pethau wedi trefnu ar rhannu ni ac yn denu ni at yn gilydd ac i sylweddoli faint ohonyn ni sydd. Bob blwyddyn mae Parti Ponti yn ddibynnol iawn ar wirfoddolwyr, a mi ydyn ni yn denu llu o wirfoddolwyr bob blwyddyn. Da ni defnyddio dros 100 o wirfoddolwyr bob blwyddyn yn yr wyl, a rheini yn oedolion hŷn ac nifer heleth ohonyn nhw yn bobl ifanc. Be sy'n dda am Parti Ponti fel gwyl ydy bod ni'n defnyddio fe fel pen llanw gweithred blwyddyn gyfan. Felly mae gyda ni dimau mewn 4 ysgol gyfun Gymraeg, timau o bobl ifanc. Mae nhw yn cynnal gweithdai ac yn paratoi ac yn marchnata o flaen llaw ac yn gwirfoddoli ar rhedeg gweithgareddau yn ystod y dydd.